to look up to. Deloitte is great because it truly values its people based on their merits and talents. We also have significant time spent away from our desks to meet and present to clients like CEOs, CFOs, and CIOs, as well as high-level tax officers. Dealing with multinational companies, we usually converse with central and regional offices from all over the world, starting from USA, Europe, and Asia Pacific. For me, as the manager, I have a chance to gain a more deeper insight from the financial, commercial, and legal perspective. In transfer pricing, the learning curve is very steep yet very rewarding. You will get an in-depth understanding of how transactions are set up and how prices are determined, which is a core issue of every business. We have such a vibrant team. Here, we are not just simply a transfer pricing specialist, but amongst us, we have singers, we have dancers. We also have painters, bloggers, and chefs. All of our interests will fuse competitive and yet interesting work environment with everyone having different things to offer. And as a mom, I'm happy to know that Deloitte really caters our need. We have a nursing room, and also during Ramadan, we have a daycare facilities. Over the last 6 years, our team has experienced a phenomenal 4 times growth in number of professionals as well as our revenue. We work hard to ensure sustainability of our practice and continue to be the preferred transfer pricing advisor in Indonesia. We are looking for talent who has passion, determination, dedication, and focus to the best field in the field what they do. Being the best in the market is not easy. That's why we need to get the best people on the ground. We in Deloitte Indonesia look for people who are passionate, determined, hardworking, and most importantly, those who are able to think critically. There is so much to gain from Deloitte, not just from the vast network, but also from the growth opportunities. What attracts people to join Deloitte transfer pricing firm is that people can really make an impact and to be a part of change. If you want to be an agent of change, if you want to make an impact that matters, If you want to be part of growth, If you're not afraid of a challenge, If you seek to innovate, And if you want to make meaningful relationships, then this is definitely the place for you. okay, this is only the slide of the situation that you will see if you do join with the people around. Haley Ying has worked at many interesting places, such as MIT. Yeah. Okay, the like a slide of the situation that you will face if you do join with the like a huge company as we know as Deloitte, one of the big four consulting firm, which is the video shows about the transfer pricing team. I mean that if you are like have a passion with the taxation, yeah, about taxation, like want to join to tax consulting, yeah, you can join to Deloitte. One of them, Deloitte have already the division for tax, not only about audit and assurance, but also the transfer pricing, especially for transfer pricing. What is the definition of transfer pricing? I think you can like dig the information about transfer pricing maybe after you, yeah, maybe you focus on your like concentration. If you choose taxation concentration, I think you will find transfer pricing definitions more deeply, yeah, rather than only know about the transfer pricing, about the cost accounting or maybe control system management, because transfer pricing is about the how the taxation in Indonesia are different with another countries. And then if we do business as a multinational company, so it must be a broad for our transaction are like there's no barrier or there's no more apa like something that make our transaction is like go around the world. I mean that so about the difference between the
like the rate of the taxation in Indonesia and other countries, we need the like a document, we call this transfer pricing documentation. I mean something like that. But the video that I have shown to all of you, it's after the two things that I have already told you before I show this video, is about the situation like you have to improve your English. So as you know that everybody, if you do like multinational company, multinational like consulting firm, as we call it Deloitte, yeah, we have to really able to speak English. I mean, our English should be improved. And the second one is about the, like you see that they have their confidence, yeah, they have their confidence, they have like they bring their self with the something getting high with the improve their skill. They really, if you see their eyes, there are like a bright future and something confidence that can bring their self to the level up. I mean, the most important things about confidence is come from what you are consume, not only about the food, but something like a food for your brain. Yeah, I mean that the situation when you see, I hope that in this class, yeah, the two things about the improve your English and about confidence and about your appearance is the most important, one of the most important. Yeah, in bahasa maybe I can translate bahwa kalau kamu lihat videonya tadi tuh saya sebenarnya pengen cuma mau bilang kalau untuk bisa join menjadi bagian dari mereka gitu, atau kamu mungkin bisa lebih hebat dari mereka gitu, kamu harus mempersiapkan gitu. Nah, salah dua yang saya itu fokus, sebentar ya. Iya, yang saya mau katakan adalah untuk mencapai ke level itu gitu, untuk mencapai ke level itu kamu butuh untuk meningkatkan bahasa kamu gitu ya. Dan bahasa Inggris itu udah bukan lagi jadi sesuatu yang hebat gitu. Orang tuh bahasa Inggrisnya jago itu tuh enggak lagi gitu. Sekarang tuh udah bahasa yang lain. Kamu bisa menguasai Mandarin, kamu bisa menguasai bahasa Jerman, bahasa Prancis gitu. Jadi bahasa Inggris tuh udah kayak bahasa Indonesia pada dasarnya. Sehingga kalau menurut saya sih dari sisi ini ya, dari sisi improve buat kalian tuh udah mesti kudu harus gitu. Dan yang kedua, saya mau bilang masalah appearance, masalah kenapa saya melarang kalian pakai jeans di dalam kelas gitu. Itu karena saya mau memberi informasi ke kalian bahwa that's your future tuh kayak gini gitu. Masa depan kalian tuh kayak gini, masa depan look kalian tuh kayak gitu secara appearance. Semua bisa, semua modis kok, semua cantik, semua tampan, semua berkelas kok gitu. Tapi dengan tanpa mereka juga mengurangi mereka punya hobi gitu. Cuma memang kalau untuk profesional dress or something yang custom gitu ya. Jadi kita harus tahu bahwa kita memang harus memperlihatkan atau memperbaiki performance kita dari sisi appearance kita gitu kan, di samping dengan kita mengimprove our knowledge kita supaya kita dapat apa? Dapat yang kedua yaitu confidence gitu. Nah, confidence ini yang menurut saya nggak banyak dimiliki anak UIN gitu. Anak UIN itu nggak confidence gitu. Salah satu nggak confidence-nya itu mereka selalu merasa berangkat dari keluarga yang biasa-biasa aja. Selalu merasa berangkat dari keluarga yang tidak kaya, selalu merasa berangkat dari keluarga yang artinya tidak berpendidikan tinggi gitu. Padahal sebenarnya itu bukan menjadi satu determinasi untuk kesuksesan kalian gitu. Mau siapapun orang tua kalian, mau kalian tuh dari background pendidikan apapun gitu kan, mau kalian tuh berangkat dari keluarga yang sederhana atau bahkan keluarga yang tidak utuh atau keluarga yang apapun, itu tidak sama sekali menghalangi masa depan kalian yang baik gitu. Dan saya pengen bilang kalau kalian semua tuh punya opportunity yang sama gitu untuk bisa mendapatkan kesempatan yang baik. Termasuk kalian bisa sekolah, kalian bisa bekerja nantinya di Big Four, kalian bisa bekerja nanti di company-company yang besar gitu. Dan kalian pasti bisa untuk melakukan itu selama kalian tahu porsinya, kalian tahu prosesnya. That is why saya selalu bilang ke mahasiswa gitu ya, it's okay, kan saya masih semester 4, Bu. Saya masih perlu hahihi lah di dalam kampus, saya masih harus masih perlu fun, kan saya masih young, saya butuh banyak banget experience gitu. Saya akan bilang bahwa nggak apa-apa gitu. Bagus banget kalau kamu do something more, nggak cuma kuliah, kamu organisasi, kamu doing anything. Tapi you have to focus on your future, you have to focus on your career, you have to focus on the preparation, bagaimana karir kalian tuh terbentuk.
Dan saya challenge kalian bahwa anak-anak UIN tuh nggak semua pede masuk Big Four. Yesterday ya, Jumat kemarin tuh saya ketemu sama salah satu dosen Usuluddin. Itu bikin saya tuh sebel banget gitu. Salah satu dosen Usuluddin tuh ngomong gini sama saya. Mbak Vera ngajar di akuntansi ya? Iya, di akuntansi. Oh iya, anak saya juga akuntansi. Dulu tuh dia masuk akuntansi UIN. Tapi abis gitu tahun depannya dia nggak masuk, dia nggak lanjutin. Dia dapat di Brawijaya. Sekarang dia di PwC. Kok kata dia nggak ada anak UIN deh dia yang di PwC gitu. Kok kayak anak UIN nggak ada ya yang kerja di sana gitu. Terus saya langsung bilang, oh mungkin anaknya ibu yang kurang info. Akhirnya saya langsung ngomong kayak gitu. Enggak sih, saya cuma ngerasa nggak happy aja gitu. Maksudnya kok langsung di underrate kayak gitu sih anak-anak UIN. Saya bilang anak-anak UIN banyak kok yang udah di PwC, Bu. Cuma mungkin nggak ketemu anaknya ibu, saya bilang. Sependek pengetahuan saya tuh kalau saya di add LinkedIn saya tuh banyak anak-anak alumni itu yang udah masuk PwC. Mungkin nggak ketemu aja sama anak ibu, saya bilang. Tapi saya tuh nggak happy banget gitu. Maksudnya bener-bener nge-underrate bahwa lulusan UIN tuh nggak mampu bersaing gitu loh dengan anak-anak di Big Four gitu. Karena lu anak UIN, terus kemudian lu jadi kayak punya takdir bahwa lu tuh nggak bisa maju gitu. Tuh saya tuh nggak akan terima gitu loh sama statement itu gitu. Karena menurut saya tuh kita punya punya kesempatan yang sama gitu ya. Mudah-mudahan adik-adik mendapatkan ya maksud saya berbicara seperti ini ya. Maksud saya berbicara seperti ini, maksud saya untuk kenapa memulai perkuliahan saya dengan banyak memberikan kalian gambaran gitu. Karena kalian tuh potensial gitu adik-adik. Nggak ada ukuran bahwa kamu cantik atau kamu nggak ganteng gitu terus menunjukkan kamu punya masa depan yang baik atau nggak baik. Itu nggak sama sekali ya. Karena kalau masalah appearance tuh bisa dipoles gitu. Tapi kita harus punya act gitu. Kita harus punya sikap, punya cara berpikir yang maju gitu. Nah, karena menurut saya itu yang mahal. Itu yang mahal yang kita kadang belum dapatkan, ya. So, my message for all of you gitu ya di kelas ini, especially for 4 apa ya kamu 4D ya? 4 Yes, Delta 4D, ya? 4D. Oh, for Delta ya, 4D gitu ya. Delta, Delta. Ya, oke, my message to all of you gitu. Kamu keep kompak ya, kompak kelasnya. Kompak kelasnya untuk something yang bikin kalian bisa selalu level up gitu, selalu naik ukurannya, selalu naik kualitasnya gitu. Kelas ini tuh harus berkomitmen bersama bahwa kalian tuh saat ini bersama itu bukan sesuatu hal yang kebetulan. Itu semua pasti ada reasoningnya gitu. Kenapa saya harus sekelas sama Farah? Kenapa saya sekelas sama Fevi? Kenapa sih saya harus sekelas sama Faras gitu kan misalnya? Itu pasti there is a reason. Pasti ada reasonnya. Nah, reason yang menurut saya itu nggak akan mungkin kita bisa jawab sekarang. Reasonnya mungkin 10-20 tahun lagi gitu ya. Jadi for now untuk kelas ini siapapun di antara kalian yang mungkin lagi down, lagi males, lagi ngerasa nggak happy dengan accounting gitu kan. Itu tolong ditarik gitu, tolong diangkat lagi, tolong dibantu lagi untuk mereka bisa semangat lagi sekolahnya. Karena dengan video yang tadi saya tampilin, harapan saya itu besar gitu. Harapan saya itu besar bahwa kalian bisa menjadi bagian dari nanti orang-orang yang di video tadi gitu. Yang anak-anak UIN. Terus kalau kamu tanya ke saya gitu, Bu Wilda, emang Bu Wilda nggak pernah masuk Big Four? Bu Wilda nggak pernah nyoba Big Four gitu. Nggak diterima karena saya bukan anak di luar dari anak UI gitu. Saya merasa confidence kok untuk itu. Saya merasa confidence. Pada satu ketika saya udah akhirnya karena nggak bisa itu karena memang nggak ada jalurnya waktu itu gitu untuk bisa siapapun masuk ke Big Four kecuali mereka ditarik sama alumni dan kemudian itu proses mereka rekrutmennya itu dari kampus. Jadi rekrutmennya itu dari karir DE misalnya di UI gitu kan kemudian langsung narik anak-anak buat masuk Deloitte, buat masuk KPMG dan seterusnya. Nah, tapi fortunately-nya gitu setelah 3 tahun saya kerja di salah satu kantor akuntan di Usman dan Rekan itu, saya ketemu sama salah satu vice partner lah. Mungkin belum partner, tapi mungkin beliau kayak manajer di EY. Nah, saat itu saya satu training gitu kan, satu training. Kemudian mereka melihat saya anaknya tuh aktif gitu aktif waktu di training, kemudian saya tuh asking, saya tuh bisa jawab dan kemudian scoring saya bagus gitu di kelas itu untuk salah satu pelatihan. After itu bapak itu deketin saya gitu, terus dia bilang, "Kamu lulusan mana?" gitu. "Saya lulusan UIN, Pak." "UIN yang mana?" "IAIN." Ya.
Oh iya IN, oh iya IN, oh yang di Ciputat itu ya, iya. Oh ada akuntansinya ya, oh iya ada Pak gitu. Terus kamu mau nggak join di kantor saya gitu? Kamu mau nggak join di kantor saya? Saya kayak nyari di anak-anak yang cheers kayak kamu gitu, yang ceria gitu. Honestly saya anaknya ceria banget adik-adik. Maksudnya saya tuh anaknya tuh feel free banget sebenarnya waktu saya masih muda ya. Kalau sekarang mungkin karena beban hidupnya udah banyak. Enggak juga. Maksudnya karena ini ya, karena pokoknya anaknya tuh saya ceria banget dan saya tuh nggak pernah takut untuk nyoba apapun gitu. Nah terus ditawarin lah saya masuk EY pakai jalur orang dalam, pakai jalur khusus gitu kan. Nah after itu saya ngomong lah sama salah satu mentor saya kan Pak Seba gitu. Saya bilang sama Pak Seba, Bapak saya di offering nih Pak, saya dapat kartu apa, dapat golden ticket nih buat masuk EY nggak pakai tes gitu Pak. Wah Pak ini saya tuh dari dulu pengen banget bisa masuk Big Four gitu kan. Terus karena saya udah 3 tahun kerja, terus Pak Seba bilang gini sama saya, kamu yakin mau kerja di Big Four gitu? For fresh graduate tuh oke, tapi kamu udah umurmu udah 26 gitu. Itu saya udah 26 tahun. Apa nggak sayang kalau kamu mau continue di situ, padahal kamu saya mau kader buat jadi CPA gitu kan, buat apa? Buat bikin kantor sendiri. 2 tahun lagi kamu bisa ujian CPA 2012-an lah kira-kira. Dan kebetulan saya lagi master saat itu, lagi S2 dan lagi ambil profesi. Akhirnya saya tolak. Karena saya, terus kemudian yang kedua, Pak Seba ngintipin saya kalau saya pengen jadi dosen saat itu. Pengen kan kamu pengennya karirnya pengen jadi pengajar gitu. Jadi kalau mau jadi pengajar ya udah fokus on it. Nah, saya tuh merasa kayak langsung gila gue nolak untuk bisa masuk di EY. Padahal dulu gue pengen banget gitu masuk situ. Saya ngomong sama bapaknya, saya WA bapaknya, mohon maaf Pak, saya tidak bisa menerima tawaran Bapak untuk join di Ernst & Young untuk di auditing and assurance services gitu. I'm so happy on it. Bukan karena saya happy karena saya nolak ya, bukan. Tapi karena saya sebagai winners gitu kan, ternyata orang juga nge-recognize saya gitu jadi person yang sebenarnya tuh able juga gitu. Maksudnya gue nggak malu-maluin lah intinya bawa nama UIN. Nah itulah yang saya selalu merasa bahwa anak-anak yang saya didik, mahasiswa-mahasiswa saya itu punya potensi yang jauh lebih gede daripada saya gitu. Yang jauh lebih besar daripada saya. Tinggal kamu mau pilihannya mau improve atau enggak. Oke, that's my point for video. Mudah-mudahan mencerahkan kalian, menginspirasi kalian untuk bisa nantinya menyiapkan masa depan yang lebih baik untuk kalian dalam rangka di masa-masa yang akan datang. Oke, next ya, saya continue. Oke, this is the book that I ask you to have. I mean that you prepare for having this kind of book. When you see the RPS, it show that there are main book that I have to ask the student for understanding that book. Its name booknya adalah about Ernst Alvin Beasley Elder about auditing and assurance services integral approach global edition for person education limited 2017. Jadi their main book is named Ernst. Jadi kalau we are for the accountant student after apa ya, after we learn audit, so all of us already know that the main book for audit called is Ernst Beasley, ya. But I have another book that I pick this syllabus from UI student adik-adik. Jadi when I prepare for this RPS gitu last year, I learned from how UI and UGM maintain or prepare for the syllabus for subject auditing. And I get 2 books for UI student. Jadi UI student tuh use this book ya for learning auditing. The first is this one, Audit Process Principle, Practice and Cases from Ian Gray, Stuart Manson, and Louis Crawford. And the second one is Hayes. I will share this book to all of you now. Yeah, maybe I can share it now. The second book is about Principle of Auditing, the introduction of international standard on auditing from Rick Hayes, Philip Wallach, and Hans Goldmacher. Jadi there are 2 books ya. There are 2 books that you have to this is for voluntary books. I mean the supporting book
like a secondary book. The main book that we have to get is Aaron's, yeah, but I don't know if the Aaron in this place. Okay, I'm sorry. I think my books are left in office at office, yeah. So this book, yeah, these two books, yeah, for Rick Hayes, jadi Principle of Auditing sama bukunya Ian Gray itu adalah buku pelengkap ya, for complementary, ya, buku pelengkap dari buku yang utama yaitu buku Ahrens for my class. So buku Ahrens is a book since maybe 5 years ago, from this past 5 years, all you're cutting using this book gitu. Jadi kamu mesti punya buku Ahrens gitu, karena buku Ahrens itu buku yang udah dipakai di 5 tahun terakhir for the accounting student, Win accounting student. But these two books yang saya show ini, Ian Gray sama Hayes, ini bukunya anak-anak UI. Yang kalian juga harus dapat another perspective dari UI student kalau belajar audit. Intinya gitu. Oke, get my point ya. Jadi buku Ahrens itu I hope all of you try to find like ebooknya, ebook Ahrens nggak apa-apa. As I said before, when you attend to my class and then you bring your laptop, you bring your iPad, or you bring your maybe iPad or tablet gitu, you can open the materials and you can like write anything about maybe the summary of the presentation or the material, anything. I allow you to like doesn't have a book like a hard book, a physical book, but you can have a ebook. But my my focus on make sure that you read that book ya, because it's like quite different ya if you have a physical book sama ebook. Karena kalau physical book, maybe you can like open page by page, and yeah, feel like a real gitu kan, like a real if you read physical book gitu, rather than like ebook like just you scroll up, scroll down or something like that. Maybe for my generation it's like quite different ya. Kalau my generation itu suppose everything must be hard copy. Like maybe for your generation it's like different. Maybe it's okay for you to have the book from like you download, or maybe you get from any source, and it's okay you bring your laptop, you bring your iPad, your tablet in the class. And I'm not allowed for you to open the handphone yeah, because sometimes I found my student open Instagram while studying with me. They open their Instagram, coba. Itu apa ya, maksudnya gak sopan banget gitu. Buka Instagram lagi belajar gitu kan. Cuma buat apa? Just to watch the reels or anything gitu. Jadi sometimes I don't like trust with the phone when you open the phone while you are studying gitu ya. Because sometimes you will be like distract by another things yang not relate with the subject that we study now. Okay. Is there any question for my information about the having book? Okay, I will not like inspection about the where's your book, yeah, and ask all of you about your ownership, your ability to gain that book. Saya nggak akan jadi dosen yang bakal nanya buku lo mana, buku kamu mana gitu, enggak. Karena it's enough for me to give information today gitu kan. Kamu mau punya silakan, nggak mau punya silakan juga gitu. Karena it will come back to you ya, bakal kembali ke kamu nggak punya buku, kamu nggak pintar gitu. Kamu punya buku, kamu pintar. Minimum kamu punya buku, kamu baca gitu ya. Jadi masalah ownership, masalah kepemilikan, masalah memiliki atau memiliki having book, it's the most important for me to study auditing. Because if you don't have any book, you won't understand about
auditing. Yeah. Okay, is there any question? Yeah. If you use only ebook, we should bring laptop. Oh, no, I mean Yeah. laptop and book is complement aja ya. Jadi kalau misalnya you have book, it's okay if you don't bring your laptop or anything. Ya, my focus my statement is about you have to come to my class having material, intinya sih gitu. Jadi kamu kalau ke kelas saya jangan gak bawa apa-apa. Jadi bawa bahan. Nah, bawa bahannya itu kan biasanya dari teman-teman yang presentasi, biasanya kan kayak gitu. Nah, kadang mahasiswa tuh suka bawanya handphone doang gitu di kelas saya gitu. Handphone buka di WA, belajarnya pakai HP gitu. Ini saya tuh nggak happy banget gitu karena saya pernah memergoki beberapa mahasiswa itu buka HP, saya kira buka materi, ternyata buka Instagram kayak gitu. Jadi kayak ke distract gitu loh, Dek. Ya, kalau kamu punya buku, kamu nggak bawa laptop nggak apa-apa. Kamu punya bawa laptop nggak bawa buku nggak apa-apa. Gitu ya, Arifin ya. Yang penting kamu masuk kelas tuh bawa bawa apa ya? Jangan bawa badan doang gitu loh. Bawa badan doang nggak prepare anything gitu kan ya, bawa bawa bacaan. What's the purpose of my rules ya kayak gitu. Kenapa sih saya bikin aturan kayak gitu? I hope this class will be fun for discuss. Jadi bayangin kalau misalnya yang presentasi doang yang belajar, anak-anak yang dengerin tuh nggak belajar. Jadi pasti diskusinya tuh nggak seru gitu loh. Diskusi kelas itu nggak seru. Diskusi cuma yang nanya baik ini yang ada di dalam materi gitu. Padahal sebenarnya kamu bisa outreach apapun dari manapun untuk kamu bisa dapat informasi terkait dengan bahan yang bakal dipresentasikan oleh teman kamu. And my another rules adalah kamu harus submit ya materi ini for all the group ya, for all the group 3 hari sebelum kuliah kita. Jadi kalau hitungan kita itu hari Senin berarti hari Minggu, hari Sabtu, hari Jumat. Jadi hari Jumat or Kamis lah. Kamis itu udah harus disubmit ya materinya. Jadi keep watching, keep attention for all the groups ya, should prepare all the materials gitu kan, and then you have to send to WA group, atau if maybe Fevi want to prepare a Google Drive maybe gitu. If you have any Google Drive, maybe we can download, and at that Google Drive we can upload the materials. Every group can upload the materials 3 or 4 days before presentation. Yeah, it's something like that. Is there any question? For materials ya, for about materials ya. I have no like assignment for ngeringkas gitu. Saya nggak pernah punya yang namanya tugas ngeringkas gitu, nggak ada. Dalam saya ngajar tuh nggak pernah nyuruh mahasiswa ngeringkas gitu. Tapi kalian tadi ya, jadi comes to my class tuh jangan kosong gitu ya, jangan kosong. Jadi next week itu mau belajar apa kan saya udah kasih RPS. Jadi kalian bisa preparation on it, dan kalian bisa baca-baca dulu materi, dan kalian nanti udah nyiapin pertanyaan gitu untuk nanti dibahas. Okay, maybe we will continue ya. We will continue our material today. Maybe we will stop this class about 10:45. Ya, 10:45 the last time-nya. Nanti belum ada kuis kan hari ini ya, Faras? Belum. Okay, belum ada Faras ya. Okay, and then the second one before I start the material for today about the public accountant profession, so I want to share one video more. Ya, kalau ini short aja ya. Cuma 1 menit aja. Okay. Can you see my screen? Yes. Can see.
Welcome to a realistic work day in the life of a senior manager in public accounting. Luckily for me, I live down the street from my office, so I Uber in. I usually try to get into the office anywhere between 8 or 9 a.m. I enjoy the nice view that we have. I grab myself a free LaCroix, and then first thing when I head straight into work mode, I check any emails and I make sure nothing blew up last night. Next, I hop straight into call mode, whether it's with clients or my audit teams or anyone that might need me. Next thing, I try to have at least 2 hours of anything that's going to take a lot of my cognitive ability, so I make sure I review any work papers that I need to. One thing I love about working in downtown is I always try to catch up with people and network as much as I can. I always grab myself an espresso tonic in the afternoon, head straight back in, and now that my calls are out of the way, I hop straight into review mode. Review time is super important to me because it makes sure that my projects stay right on track and where they need to be. I ended up staying a little bit late at the office at night to order myself some dinner, and a lot of the work that I do gets done between 5 and 8 p.m. just because my clients are gone and no one really needs my attention at that time. Before I head out for the day, I make sure I answer any unanswered emails, I plan for the next day, and I Uber home. Okay, that's the, oh sorry. That's the day in my life ya, as a senior manager ya tadi ya, senior manager in public accountant. The company the company's name is RSM. RSM means kayak in Indonesia we call it as Amir Abadi Yusuf. Jadi kantor akuntan publik Amir Abadi Yusuf gitu. Jadi AAJ. Kalau kamu pernah dengar AAJ itu RSM. RSM itu affiliated company-nya. RSM itu masuk dalam Big 8 ya. 8 besar company firm in Indonesia ya. Especially itu kantornya di seberang FX Sudirman, itu ada dulu Plaza Abda, di situ RSM Indonesia. Nah, what I wanna show you about that video, nih, aku mau kasih tahu kalian tentang masalah habitual kalau kalian being a professional. Jadi all the professional itu using email for anything. Jadi make sure that your email nggak boleh alay. Ya, jadi kamu kalau sekarang punya email, makanya kenapa sih ibuku waktu pertama kali kenalan kok ibu ngomentarin kita buat bikin profil sama bikin nama yang proper gitu. Karena kadang aku juga suka nemu mahasiswa-mahasiswa itu tuh kayak bikin namanya tuh bunga gitu, ada gambar bunga, ada gambar lucu-lucu hewan gitu kan, ada atau enggak dia pakai nama alay gitu kan, misalnya dia namanya Aya jadi A, terus pakai 4, terus A-nya A gimana gitu. Ya for professional, mungkin saya harus kasih tahu dari sekarang, dan menurut saya untuk kamu being profesional itu nggak mesti harus nunggu tua ya gitu, tapi kamu you can act from now. Salah satunya kalau kamu profil WA tuh jangan sampai ya, kayak mahasiswa nih saya mau kasih tahu ya, ini gak apa rules dari saya, ini tapi untuk bicara masalah you have your own reputation, jadi reputasi kamu. Banyak mahasiswa-mahasiswa itu yang nggak pakai profil, satu. Yang kedua itu nggak pakai nama, walaupun nama tadi namanya nggak jelas gitu kan. Yang ketiga centang birunya dimatiin, lasinnya dimatiin. Saya langsung mikir nih mahasiswa lagi dikejar-kejar pinjol. Karena dia kayak nggak boleh ada orang yang mengakses dia, profilnya nggak ada, namanya nggak ada, centang birunya nggak ada. Itu dia hidupnya lagi bersembunyi dari siapa gitu. Itu malah saya menganggapnya kayak gitu loh adik-adik. Jadi if once kamu to do something like that, menurut aku tuh kamu agak absurd dari sisi kamu sebenarnya lagi orang yang kayak nggak mau memiliki sosial media gitu. Padahal for now, yang nggak tahu sampai kapan, WhatsApp itu adalah menjadi salah satu ya, bahkan kadang menjadi salah satunya gitu dari conversation yang daily itu kita lakukan gitu kan. Mau sama dosen, mau sama call keluarga, mau sama apa gitu. Jadi suggest saya adalah pertama kalau kamu bikin profil kamu tuh namanya full name di situ. Tulis nama kamu yang asli. Ini kamu namanya semuanya tuh bagus banget. Kamu karena kelahiran 2004 ya. Jadi kan ini udah zamannya udah milenialnya udah akhir kan. Jadi saya lihat nama kalian tuh semuanya rata-rata 3 kata. Beda sama saya nih. Saya kan kelahiran tahun 80-an ya. Jadi namanya cuma 2 kata tuh, Wilda Farah gitu kan. Kalau yang lain kan ada 3, Erisa, Fitrah, Novianti, Fevi, Aprilia, Prinasti. Jadi kamu tuh udah dapet nama dari orang tuamu, itu bagus banget gitu. Jadi kenapa harus di-hidden dengan di profil WA? Satu. Yang kedua, kamu show your profile picture yang proper. Ya, profile picture yang proper. I mean that, ya kamu nggak perlu juga lebay untuk nampilin profil kamu yang gimana-gimana, tapi for your profiling,
for your reputation, please to show your picture supaya orang tuh tahu ini tuh manusianya kayak gimana, bentuknya seperti apa gitu. Dan kalian tuh jangan terlalu lebay membuat hidup kalian tuh jadi punya overthinking ya. Misalnya kayak gini, aduh gue kan gak mau nanti profil gue ketahuan orang. Halo, kamu selebritis. Siapa sih yang bakal lihat kamu? Paling stalker kamu doang gitu kan. Kecuali kamu apa kayak orang yang emang nggak mau banget punya temen gitu kan, sampai nggak ada satupun orang yang boleh kenal sama saya gitu. Berarti kan kalau saya mengambil kesimpulan itu kamu sebenarnya orangnya nggak confidence gitu. Jadi pastiin bahwa profil picture kamu itu tuh ada gitu, ada dan gak perlu harus yang kayak full face gitu, muka kamu kelihatan semua misalnya gitu, nggak usah. Yang proper aja, yang proper. Syukur-syukur kalau kamu punya foto profesional tuh dimunculin aja. Saya harus kasih tahu sekarang ya, adik-adik. Saya tuh jujur aja kalau balas WA mahasiswa nggak ada profilnya tuh saya malas gitu. Ini apa sih kamu mau memperkenalkan kamu nama sepanjang itu, saya sih tinggal lihat nih orangnya yang mana gitu kan, sebenarnya se-easy itu gitu. Itu buat apa? Buat reputasi adik-adik ya. Jadi itu ya poinnya 2 tuh. Jadi profilnya ada. Kalau masalah centang biru, masalah lasin, oke lah itu urusan privacy lah, nggak apa-apa kalau nggak dicentang biru atau kamu nggak ingin lasinnya kelihatan gitu. Tapi tadi profil sama ininya tuh munculin. Terus juga kalau misalnya nggak di save kontaknya, terus kamu jadi nggak kelihatan profilnya. Kalau aku sih sebenarnya kayak lebih begini, kan aku udah bilang, kalian ngapain sih menutup diri? Orang di usia kalian harusnya banyak teman gitu kan. Di usia kalian tuh harusnya banyak banget gitu, punya networking, jaringan, pertemanan gitu. Jangan batasin gitu. Justru kalau di umur kalian tuh menurut saya harusnya banyak making friend, punya ribuan temen tuh nggak masalah gitu. As long as kamu juga udah tahu proporsinya kayak gimana. Yang aman-aman aja lah gitu, yang aman-aman aja intinya. Jadi jangan juga menutup diri, tapi juga jangan terlalu membuka diri, tapi yang proporsional. Nah, yang ketiga adalah bikin email yang atas namanya tuh nama kamu secara ini ya, nama kamu secara utuh gitu. Misalnya salwafajrina@gmail.com gitu, salwa_fajrina@gmail.com. Jadi email tuh jangan email nama apa sih, nama yang tidak muncul gitu. Misalnya Fevi pakai F3 gitu kan misalnya gitu, F3 gitu kan. Jangan ya. Jadi bikin supaya kamu punya mentality yang bagus gitu. Nggak akan ada salahnya kok adik-adik untuk menjadi orang yang memiliki reputasi di awal dan memiliki kewibawaan gitu ya. Aku kan pengen dikenal cute, pengen dikenal lucu gitu, nggak apa-apa. Tapi occasion yang lain, occasion yang ini enggak lah, kita fun aja gitu. Karena WA itu sekarang udah menjadi salah satu ini conversation. Oke, dari tadi saya mulai ngomong nih, ada yang punya komen nggak? Ada yang mungkin setuju, nggak setuju atau apa gitu. Ini saya ngasih gambaran ke kalian ya gitu untuk siapapun gitu kan, maksudnya untuk kalian, Bu ini kan apa sih aurat Bu, katanya wajah itu nggak boleh kelihatan di profil. Ya nggak apa-apa kalau kamu punya pemikiran kayak gitu, tapi ya bikin aja pakai AI misalnya gitu. Kalau misalnya emang nggak mau terlihat banget, kamu terlihat cantik gitu kan misalnya. Aduh, Tifa hati-hati. Ya, kayak gitu. Mungkin seperti itu sih. Ada yang punya komen mungkin? Ada yang punya pendapat lain? Mika, Yo. aku Kak. Ya, Eva gimana, Pak? I wanna ask if I just have one name. I Ya. don't Oh. gitu. And sometimes I'm confused gitu, harus bikin username Instagram or username email gitu. Harus namanya apa? Apakah namaku buat berulang atau apa? Karena kan itu tuh show our professionality. But my name just have one word gitu, just Eva. Maybe Kak Vera have a solution for it. Yeah, thank you Eva. Wah, this is interesting ya. Sebenarnya my suggestion itu you have already spell ya gitu. You have already spill about the solution ya. Aku punya nggak ya kawan yang namanya cuma satu? Biasanya sih ada juga yang
dibuatnya tuh dibuat apostrophe di nama kamu. Misalnya _Fah. Nah gitu. Jadi dibuatnya tuh nggak nambah. Karena kalau misalnya mau nambah itu nanti takutnya misalnya kamu mau nulisnya Eva_Jakarta, udah nggak di Jakarta tinggalnya. Eva_UIN Jakarta, udah lulus gitu kan. Eva_apa gitu. Jadi bisa pakai apostrophe atau bisa pakai strip gitu di itu. Jadi kamu bisa strip Fah atau __ Fah gitu, atau kok apostrophe sih, bukan, maksudnya strip sama underscore maksud saya gitu, bisa bisa nambah itu. Atau kalau misalnya kamu mau pakai menggunakan tanggal gitu kan boleh, mungkin salah satunya misalnya tahun sih biasanya. Tapi kalau itu ketahuan banget profilnya nanti lahir tahun berapa, misalnya kayak gitu. Banyakan sih menggunainnya itu, atau di awal dia menggunakan misalnya one Eva, one One gitu, One Eva gitu, misalnya seperti itu. Nanti kalau once kamu bekerja baru bisa ditambahin ya, bisa ditambahin ada dot apa, misalnya Eva dot tempat kerja kamu @ apa gitu. Boleh boleh dibuat inisial. Yang penting nama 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 Eva-nya tuh jangan sampai hilang dan jangan sampai nggak kelihatan. Poin saya sih sebenarnya seperti itu ya. Oke, good question Eva. Ya, ada lagi? Atau have another experience? Sama saya kalian nggak usah hesitate ya. Mau ngomong aja nggak apa-apa. Ya, jangan ragu-ragu kalau punya komentar atau misalnya kamu punya another perspektif dari saya gitu. Saya feel free kok, feel free banget. Maksudnya saya open mind untuk itu. Ya, saya punya pertemanan saya tuh udah cukup luas ya, pertemanan dari orang yang paling kanan sampai orang yang paling kiri saya punya. Dari pertemanan orang yang Islam banget sampai yang dia akhirnya ujung-ujungnya agnostik gitu kan saya juga punya. Tapi itu balik lagi maksudnya bagian dari pilihan gitu intinya ya. Ada lagi? Ada yang punya komen lagi? Maybe I want comment, Miss. Yeah. Yeah, how? Okay. Yep. Maybe that Miss explain is I agree, but I have one maybe if the profile picture not ditampilin the face or readnya not diiniin, ya paling enggak namanya tuh jangan misalnya gelombang doang gitu loh, Miss. Jadi kita maksudnya nggak tahu namanya gitu nih. Namanya gelombang Nomor-nomor apa situ. Jadi Agree. dimatiin nggak apa-apa. Tapi seenggaknya ya ada namanya gitu, Miss. Iya. Itu Faras, I think my statement ya for today itu not about the kayak force gitu, nggak memaksa gitu, bukan. Tapi aku cuma mau bilang bahwa reputation ya is built from now gitu. Jadi yang namanya reputasi itu dibuat tuh dari sekarang, bukan nanti gue mau bikin reputasi kalau gue udah lulus gitu. Enggak, itu terlambat menurut saya. Jadi you have to start dan learning untuk itu. Nah, the third yang tadi saya mau sampaikan lagi, masalah email gitu. Nanti as a professional, kamu tuh setiap hari itu bukanya tuh email. Masuk kantor buka email, apa-apa ngirim email, ini email gitu. Jadi email every day dibanding WhatsApp. Karena kalau WhatsApp itu cenderung bisa hilang gitu. Tapi kalau email itu cenderung bisa kelihatan trackingnya dan bisa dibaca oleh siapapun gitu. Ya, apalagi kalau WhatsApp isinya kan semuanya rata-rata emang ini ya, kadang ada nggak berfaedahnya juga gitu. Saya itu sama suami saya aja dia bayangin ya, saking kita seringnya ya punya project bareng itu bersama suami saya itu punya 60 grup bersama dia gitu. Bayangin ya, 60 grup bersama dia gitu. Berarti project apapun tuh ini gitu kan sama dia. Terus juga kenapa sih kalau profil picture nggak sama keluarga gitu? Kenapa kok banyak orang yang bilang ke saya gitu? Kok Pak Bu Wilda kok foto profilnya nggak sama Pak Brian kok foto profilnya nggak sama Bu Wilda sih? Kita nggak berdua gitu. Kalau saya bilangnya karena kita berdua profesional gitu. Jadi kalau kita profesional tuh kita nggak mau juga mencampurkan urusan-urusan pribadi sama urusan-urusan kantor. Jadi untuk profil itu karena kita buat jualan gitu dan kita buat tadi jadi kita yang
yang proper aja gitu. Meskipun saya kadang juga suka ada sih yang lucu-lucu, kadang saya bikin profilnya gitu. Itu ya. Jadi itu apa in generally ini saya ya. Ini saya kembali lagi saya bicara ini semua itu karena saya sayang banget sama kalian ya. Jadi saya pengen kalian tuh masa depannya yang kalian cita-citakan tuh bisa tercapai semua gitu. Bu, apakah kalau jadi nggak kerja di Big Four kita nggak hebat? Nggak juga. Nggak juga. Ukurannya emang bukan itu. Ukurannya bukan harus bekerja di Deloitte. Ukurannya bukan harus bekerja di Big Four, bukan. Tapi kamu yang lebih baik dari yang kemarin itu adalah menjadi sebuah destination, ya. Jadi tujuan tuh. Kamu lebih baik dari yang kemarin, lebih baik dari yang kemarin, lebih baik dari yang kemarin. Udah pada baca buku Atomic Habit kan? Nah, kalau belum baca bukunya ya. Atomic Habit ya. Jadi hal kecil yang kita lakukan selama 365 hari, meskipun itu cuma 1% gitu, itu akan membuat diri kita berubah 24,3% di tahun berikutnya. Oke, dah. Oke ya, ada lagi yang mau komen? Ini mungkin ada yang lagi nganterin mamahnya ke pasar gitu kali ya? Ada yang mungkin udah lagi puasa lagi ini ya, nggak apa-apa lah, saya memahami karena ini saya juga terima kasih ya kalian mau kuliah-kuliah libur-libur kuliah. Oke ya, saya lanjut ya. Oke. Sorry, tadi mana ya? Wait ya. Okay. Okay, I will continue about the show you some material or the content about the auditing profession. Okay, I took this presentation comes from Aaron's book ya, from bukunya Aaron's about auditing profession. So I will start about the I will start with the early accounting. So as a student, accounting student, we supposed to know about the history of accounting, even though maybe there's some controversial about the accounting history, like we have like a two role for the accounting come from east and from west gitu ya. Jadi kalau come from, jadi if we are discussing about the from west, the father of the accounting are from Luca Pacioli comes, but if you do like for the east role, we will start that Islam is the one of the religion have culture about the like Quran gitu, Quran, and our ayah has so many like a symptom about the accounting itself. So for these errors, because it comes from west, yeah, from west side. So I hope you can understand that my materials are related with the west perceptions about the like a bookkeeping, about economics are comes from the around 3000 before Christ. Jadi accounting are known about the 3000 before Christ, means the 3000 sebelum Masehi, that the first stage-nya itu represent by using, we call it token, and there are specific token for shifts. Jadi token is like for a signal for a specific item yang recognized with the consensus of the people around that community. And then the second stage for the recording as a bookkeeping activities are shown in the more complex system notation, which are replaced by pictograph and wordplay using a reed stylus. So I mean, this is the history, the improvement, the process of the bookkeeping itself, that it represent before Christ in the 3000 years ago until not years ago, bahkan maybe for berarti 5000 years ago ya, 5000 years ago accountings are recognized by the people around that year. And then the historical background for the recording for the bookkeeping are
continue with the ancient China, Greece, and Rome. Jadi earlinya comes from Mesopotamian times, the around 3000 before Christ, and then they continue in ancient China, Greece, and Rome. And historical background are continue for the not only bookkeeping, but we call it as an auditors. And auditors are Latin words meaning as hearer of listener. Okay, in regarding to the auditors about the taxpayers. Jadi for the ancient of Roma, ancient of China and Greece, auditors was recognized and then as a related to the taxpayer. Jadi for the governments near the taxpayer situation, who they don't like obey with the or regulation from the kingdom or maybe from the government, and then they prepare to build, like we call as auditors. Okay, so an auditors is a hearer, is a listener. Yeah, jadi people who have a rules like difference as a bookkeeping, but their role must be like independent and objectively, because the governments put in the trust to the auditors as a hearer, as a listener about how to calculate the amount of the taxpayer should pay to the government. So at that era, auditors related to the taxpayers. And as we know, like Pacioli, Luca Pacioli in 1906, yeah, Luca Pacioli introduced about the bookkeeping double entries in Italy, and business are growth as an altitude profit maximization. I mean that the business are growing up aligned with the increase of the people around. People are growth, the population are growth, and then the business and all the needs of the people are getting large, and then the business are improved. And the bookkeeping also improved with actually in 1496 and they continue with the Industrial Revolution in 1780 in revolusi industri ya, kalau nggak salah ini di Prancis ya, di Prancis, emergence of large industrial companies, and in 1853 the Society of Accountants in Edinburgh was formed. Jadi accountant as a profession is known in 1853 in Edinburgh. So I think our profession are really have so many history, and maybe one day you can learn about how Indonesia does, yeah. I mean, maybe we need to learn more about what happened with Indonesian people known about accounting and auditing, because based on my reading about the accounting history in Indonesia, it begins after Indonesia Merdeka. Jadi in 1945, and it began like about 1950 or 1960. Jadi IAI just recognize itu baru di tahun 1950 tahun 1956 gitu. Jadi for Indonesia, suppose that the age of the profession accountant profession is not really not really like have a long story. Jadi kita sebenarnya di akuntansi Indonesia tuh belum lama adik-adik gitu. Jadi belum satu dasawarsa. Belum, not yet for 100 years. Jadi belum 100 tahun. Jadi accounting profession Indonesia itu dikenal tuh sebenarnya belum lama gitu. Makanya we might not to like being surprised if there are some like citizens or maybe our society doesn't know, they don't know about what the accountant, what the definition of accountant, what the accountant do.
as a profession gitu, maybe not really familiar ya adik-adik gitu. Even maybe they know the istilah, but they don't know what the specific things that accountant do. Okay, continue next. Yeah, okay. Can you see the black dots? Can you count the black dots? Okay, when you find the black dot, you find the white dot. Yeah. Sorry, I'm going to find you. Where are you? Okay. Yeah, it means that the standard and regulation are rapidly changing. So that the last week I told you about how specific we are as a provision, how specific our subject to study, how specific and easy for us to learn about accounting. And honestly, that's true that our study, our major is not really like hard as another like a technique or maybe architect or maybe doctor or nurse or anything. Last night I met my old friend with my husband, and he told me the story that he have like maybe nephew or niece, I don't get mine, want to be a doctor and ask me about the FKUI, FKUIN, maaf, FKUIN, how much cost, how much they have to pay the cost for to being a doctor, to being a sarjana kedokteran at UIN. And I said that every semester, every term, they have to pay about 50 million. Yeah, at least 50 million. They have to prepare for one term. Itu about 50 million, and only for get the sarjana kedokteran. Itu exclude with all the individual cost ya, individual cost. Jadi FK UIN itu adalah the most expensive course ya, the most expensive jurusan yang ada di Indonesia Adik-adik for the kedokteran. Jadi almost same with the swasta, almost same with the private university like YRC, Trisakti gitu ya. Jadi to be a doctor itu at least you have to prepare money itu between 500 million until a billion. Ya. Jadi untuk jadi dokter itu tuh is really expensive. It just we are discuss about the cost. We are not yet discuss about how the student have to prepare their study through their study. I think it's really struggle on it. Yeah, because some of the medical student itu juga nggak kuat ya untuk continue their study. And that's why we have to feel blessed in here, we have to feel grateful in here in the accounting major that our cost is not as much as the another major, and then we are not really have to like as hard as study as another major gitu, but we can get salary sometimes it's more than the being a doctor, because for doctor to get practice need to be a specialist. Instead they just choose a like general doctor. I think their salary is not really high paid. Yeah, jadi they have to do continue to get the specialist, and you know how much the specialist cost is about the same like for the get sarjana kedokteran. It's about 300 sampai 1 miliar itu untuk jadi spesialis. Yeah, so I think it's for us being here as a accounting major, accounting student, I think we have to focus on it. We have to focus about the profession that we can choose. There are so many, like maybe last week, I sent you in group
about the at least 33, yeah, the profession that we can choose as a Bachelor of Accounting. So okay, for this meeting, for this first today, we will discuss about what the key concept overview about the auditing. So if we were talking about auditing, because as I said that auditing is a like advanced profession, because to be an auditor, there's so many requirements that we have to fulfill on it before we do like an auditor. So like because the emergency, the urgency, and then the benefit if we do audits, or if our financial statement or financial report are audited, is the aid credibility to publish financial statement. Yeah, this is the borderline about the credibility. Credibility means that everybody will be more trust if they are published the financial statement have been audited. They will trust with the content. They will trust with the substantial of the financial statement itself, even though they don't like understand about the content more about they don't understand, they don't get focus on to through all the every account, every transaction in that figure financial statement. They must be get still trust if the financial statement are audited. And then the second one is opinions by independent CPAs as to fairness of financial statement are generally required by authority. Ya, jadi opinions by independent CPA itu what the purpose is to fairness of financial statement generally required by authorities. Jadi authorities means like kayak government, taxation, DGT ya, Directorate General of Taxation, maybe Directorate General of Bea Cukai, and bank, and then investors or anything. Authority for get the opinion of independent CPA itu comes from Undang-Undang PT in 2007, adik-adik. If you learn about Undang-Undang PT, their statement that the financial statement have to be audited by independent CPA or independent auditors. So I mean that the financial statement have to be audited is the rules by the authority. Okay, the third is about auditors evaluate evidence supporting financial statement and assess fairness of presentation. Okay, the second one, the second one is about the independent. Yeah, you have to please to highlight this statement about independent. So the profession who can give the services about audit should be fulfill the first requirement that they have to be independent on it. If they don't independence, they may not to perform, get the services or give the services for auditing, because it will make some damage or it can ruining their process for audit because they don't have their independency. Yeah, like maybe if you do audit with the company that your husband have, it's supposed you cannot to be independent. If you do audit with the company belongs to your mom, your father, it must be that you won't be independent on it. Yeah, something like that. Okay. Okay, the third is about auditors evaluate evidence supporting financial statement and assess fairness of presentation. The purpose of the audit itself is to evaluate evidence. Jadi the process for audit is to evaluate, to make sure that everything going well, everything going fairness, everything going on the track with the rules, and then the evidence, and can find the evidence, all the proof, all the evidence. Yeah, evidence in bahasa adalah bukti. Bukti itu sometimes people using proof. Nah, but for audit knows bukti using words evidence, not proof. Okay, assess fairness of presentation. Fairness presentation. The audit is not. We are not talking audit is about true or false. We are talking audit is about fair or not. Fair means that all the figure that is represented in the financial statement have already stated
with all the consistency, with all the accounting policy that follow the rules, and then all the figure are give information to the stakeholders, to the investor or to the readers. They understand that all the figures are represents to the standard. So it means that we call it as the fairness. And why we are not talking about true or false? Because audit is not all the population are being sampled and we get the evidence, but we do audit only using sampling. Because we have a two limitation of the audit. The first limitation is about the time, and the second limitation about the budget. Yeah, budget means it's like a person who have to we give them assignment for audit, and then the budget means also about the money that we have to spend for audit. Okay, if you have any question, do not hesitate to give question, or maybe you can raise hand, or maybe you just directly to open your mic. Okay, is there anyone? I continue, yeah. Okay, we just have 3 minutes more. Okay, in this topic, I just want to like a bold some of statement, yeah, some of words, some of istilah that you have to understand about it. The first is about assurance services. Assurance services kalau bahasa Indonesianya adalah asuransi. Nggak pakai i ya, beda dengan asuransi. Kalau asuransi in English insurance. Kalau assurance bahasa Inggrisnya assurance. Ya, assurance. What's the definition of assurance? Assurance is independent professional service designed to improve the quality of information for decision making. A very broad definition. I mean that assurance services adalah jasa yang diberikan oleh independent professional yang tujuannya itu adalah untuk meningkatkan kualitas informasi dari orang-orang yang akan mengambil keputusan. Nah, kayak tadi ya, like if reader read the financial statement have been audited by the independent CPA, they will more trust because they have their trust from the CPA independent. So it means that the CPA independence or the independent CPA can improve the quality of information. So it means that they audit one of the assurance services. Okay, there are statement or there are words used. We call it as attestation. Attestation adalah an expert's communication of a conclusion about the reliability of someone else's assertion. Nah, attestation same with audit, tapi more specific. Jadi audit itu adalah part of assurance, and audit is also part of attestation. Jadi jasa audit is means atestasi. Atestasi adalah ini kan kata-kata expert communication conclusion about reliability. Makanya why the financial statement yang diaudit itu ada istilahnya namanya nanti opinion. Opinion are issued by the CPA, independent CPA. Jadi opini laporan keuangan itu nantinya akan menjadi communication about the reliability about the someone else assertion. Nah, what is definition? The definition of assertion? Assertion in our context adalah representation of management as to the fairness of financial statement content. Jadi kalau misalnya bahasa lain dalam audit, adik-adik kalau kita nyebut biasanya mana laporan keuangannya, mana laporan keuangan yang belum diaudit. Jadi laporan keuangan dan kroni-kroninya. Jadi laporan keuangan dan kroni-kroni maksudnya apa tuh Bu? Laporan keuangan, ada ledger, ada bukti, ada buku besar pembantu, misalnya ada jurnal. Itu semua ya laporan keuangan dan kroni-kroninya itu kita sebut dengan namanya itu adalah asersi. Ya, tuh udah dapat ya. Kamu udah bisa dapat istilah assurance, dapat istilah atestasi, dapat istilah assertion. Nah, more specifically, we are discussing about auditing definition, which is auditing definition is about systematic process of objectively obtaining, evaluating evidence
regarding selected assertion about economic action and even to ascertain the degree of correspondence between those assertion and established criteria in communicating the result to the interest parties. Ini comes from Boynton in 2008. Jadi definition auditing adalah nih, systematic process yang sistematis, objectively obtaining and evaluating evidence. Jadi mendapatkan dan mengevaluasi evidence. Evidence yang apa? Evidence yang didapatkan dari selected assertion. Assertion apa? Assertion itu financial statement. About what? About seluruh transaksi economic and event. Untuk ngapain? To ascertain the degree of correspondence. Jadi nanti memberikan derajat penyesuaian, memastikan tingkat atau tingkat kesesuaian, degree of correspondence. Kesesuaian apa? Kesesuaian laporan keuangan dengan established criteria. What is established criteria? Established criteria is standar akuntansi in communicating the result to interested user. Dan kemudian audited report, audited result will be communicated to the interested party. Who is the interested party? Bisa governments, bisa stakeholders, bisa shareholders, bisa management, bisa tax, bisa another authority like bea cukai or maybe banking or investor or creditors or anything. Ya, jadi all the interest party are related to the financial statement have been audited. Okay. Nah, another definition of Ahrens is another definition of auditing itu juga comes from Ahrens. Jadi kalau tadi definisi audit berdasarkan Boynton, sekarang definisi audit berdasarkan Ahrens. Coba ya. The accumulation of evaluating of evidence about information to determine and report on the degrees of correspondence between the information and established criteria. Auditing should be done by a competent independent person. Okay, if we compare this definition with the previous definition, sama nggak? More or less sama ya? Sama ya, ada apa? Kata kuncinya. Evaluating evidence. Tuh, ada kan tadi evaluating. Terus information to determine and report. Information means assertion. Degree of correspondence, nih ada derajat kesesuaian. Between the information kalau dalam bahasa Boynton namanya assertion. Established criteria ini sama. Yang nggak ada cuma ada communication the result to the interested user. Tapi sama ada systematic process, tapi sama aja di sini accumulation and evaluation. Nah, di sini juga ada kata-kata independence itu diganti dengan should be done by a competent independent person. Jadi nggak orang sembarangan ya yang bisa memberikan jasa audit. Oke, ada pertanyaan? Jadi kalau ditanya auditing itu jadi bagian dari apa? Bagian dari atestasi. Atestasi itu bagian dari apa? Bagian dari assurance. Ya, jadi jasa assurance itu di dalamnya adalah jasa atestasi. Di mana jasa atestasi itu di dalamnya adalah jasa auditing. Nah, kayak gini adik-adik. Jadi auditing adanya berada di dalam jasa namanya atestasi, sedangkan atestasi itu adalah menjadi bagian dari assurance. Nah, ini semua adalah all the services that can be provided by the CPA independent firm. Ya. Jadi all these services can be provided by the CPA independent firm. Jadi KAP itu bisa tuh ngasih semua jasa ini, including auditing, ya. Jadi makanya kenapa namanya bukan kantor auditor, namanya adalah akuntan publik. Karena public accountant can provide all the services related to the financial, to reporting, anything, including the audit. Gitu ya. Oke, next lagi. Nah, ini sedikit aja. Nanti baru saya kasih ke Adik. Ini saya kasih ke Adik. Semua sekarang adalah like statement, word, istilah ya dalam audit. Nanti nggak boleh lupa ya, Adik. Ini kan saya pakainya rules dari asli ya, dari Ahrens ya. Jadi ini dari Ahrens kalau nggak salah USA, dari Barat lah gitu. Jadi ini istilah-istilah ini tuh istilah-istilah yang common kalau kita discussion audit gitu ya, Dede. Mana nih suaranya? Aku nggak ada suaranya nih. Halo, masih ada nggak? Ada, Bu. Ada. Is there anyone to give comment or maybe mau nanya? Boleh. Ya, Maybe want to ask Miss. Okay, please. Okay. I hear the rumor, Miss. In KP is more like
tugasnya tuh kayak dikecilin maybe ya. And the KJA is in future is more like more tanggung jawab nih. Jadi kayak in KJA kayak bisa menerima lebih banyak kayak audit nanti the opinion eh, apa keluar dari KPI kayak dari pandangan Miss itu gimana kayak tentang KJA nanti Miss. I think Faras, I want to discuss with your father ya. No, no. Tapi that's a good question ya, good question on it. Because for the CPA and CA, yeah, as we call it CA, because CA is related to the KJA, it comes from another like different profession association. Yeah, CPA from EAP and and KJA or CA to come from EAE. And maybe you can kamu mungkin bisa bayangin ya, saya adalah salah satu pengurus dari IAP dan suami saya adalah pengurus dari IAI. Sedangkan both of us gitu ya, both of us itu tuh kayak punya different punya background history gitu yang sebenarnya tuh nggak bagus-bagus banget ya dulu gitu. Karena dulu IAP itu adalah IAI, Part Kompartemen Akuntan Publik. Itu di sekitar sebelum tahun 2008 deh kalau nggak salah gitu. Jadi sebenarnya dulu tuh adanya cuma IAI. IAI is the only association profession for all the things like maybe education-nya, for financial, for admin-nya, kemudian for auditing, kemudian for a government accountant gitu. Itu semuanya tuh comes di ini sama IAI. Itu your statement is not false but not fully true ya gitu. Maksudnya bahwa itu sesuatu hal yang kayak bisa digantiin gitu ininya. Cuma mungkin saya departure-nya from ini aja deh, departure from the best practices in another country. Nah, honestly in another country like Philippines and maybe India, itu tuh they don't need CPA for do audit. The one who have CA itu can give services for audit. Gitu. Jadi di luar negeri itu sebenarnya yang terkenal tuh bukan CPA, malah yang terkenal itu adalah CA. Gitu. Jadi CA itu kan chartered accountant ya. Jadi karena dia tuh lebih dulu gitu, lebih awal gitu kan. Nah, kemudian IAP itu setahu saya mazhabnya itu mazhab Amerika. Makanya kalau kamu pernah dengar ada istilah AICPA dan kemudian karena kita juga member of IFAC ya, member of IASB gitu kan, Indonesia tuh member of IFAC, member of IASB, jadi rules kita tuh rules yang diambil dari lembaga profesi itu. Nah, termasuk kalau kamu pernah dengar AICPA, American Institute Certified Public Accountant, makanya di Indonesia pun juga mengadop untuk profesi-profesi auditor itu atau akuntan publik itu dilakukan itu pakai jadi bukan AICPA, jadi IICPA, jadi Indonesian Institute Certified Public Accountant atau kita sebut bahasa Indonesianya dengan nama IAP. Nah, kalau ada pun misalnya jasanya yang sekarang ini terjadi itu benar bahwa jasa KAP itu atau jasa KAP sama jasa KJA itu more or less itu sebenarnya udah bisa substitute, udah bisa saling kayak gini ya, kayak ibarat itu di industri musik, misalnya industri musik Indonesia ada musik dangdut, ada musik jazz, ada musik apa. Jadi misalnya ada musik reggae. Nah, musik reggae itu menjadi salah satu yang mewarnai gitu perkancahan musik-musik yang ada. Nah, sama kayak posisi IAP atau posisi CA dan CPA. Jadi CA dan CPA itu sebenarnya saling mendukung untuk jasanya. Kenapa? Karena jumlah akuntan publik yang ada di Indonesia itu limited, terbatas adik-adik gitu. Karena kenaikannya tuh nggak signifikan dibanding dengan CA. Dan termasuk juga CA itu karena juga memang sudah ada rules undang-undangnya kan, udah ada rules kalau nggak salah PMK atau undang-undang gitu ya tentang akuntan. Makanya kenapa dulu semua yang ikut PPAK yang udah terregistrasi negara itu harus jadi CA gitu, harus ujian dulu untuk CA gitu. Karena yang diakui oleh negara tuh sebenarnya dua-duanya, CA juga, CPA juga gitu. Tapi tadi kan kita perannya pengen, ayo nih kita mewarnai ngasih jasa biar bareng-bareng ya gitu. Jangan sampai kita jadi musuhan gitu kan. Jadi makanya dilakukanlah tuh pertemuan untuk membahas terkait dengan apa sih jasa-jasa yang bisa dikasih oleh KJA, apa jasa-jasa yang bisa dikasih oleh KAP. Nih, contoh nyata ya, suami saya tuh KJA, saya tuh KAP, Adik-adik.
jasa yang dikasih KAP sama jasa yang dikasih KJA itu sama. Saya bisa nyusunin laporan keuangan, suami saya bisa. Saya bisa untuk ngasih jasa konsultan pajak selama di dalam kantor saya ada yang punya BKP gitu kan, suami saya punya. Karena suami saya juga KJA plus konsultan pajak. Bikin sistem laporan keuangan, kantor saya bisa. Ngasih review, saya bisa, suami saya bisa. Jadi udah diperluas tuh untuk apa? Untuk KJA. Nah, tapi ada satu jasa yang nggak bisa suami saya kasih, cuma saya yang bisa kasih, yaitu reasonable assurance. Jadi keyakinan yang memadai. Apa itu? Audit. Audit nggak bisa dilakukan oleh KJA, hanya bisa dilakukan oleh KAP. Gitu. Itu aja. Kalau yang lain-lain tuh sekarang udah sama. Nah, apa tujuannya? Sebenarnya tujuannya untuk bisa memasyarakatkan profesi kita supaya profesi kita tuh jadi punya banyak manfaat. Gitu. Sebenarnya sih positif-positif aja sih kalau kayak gitu. Karena kalau berbicara masalah, wah ntar rezekinya diambil nih sama KJA, nggak juga kok. Karena KAP juga sekarang nyayur gitu ya, kebanyakan order, saya aja banyak nolak order nih gitu. Misalnya seperti itu ya, karena saya nggak punya resource gitu kan. Kadang saya juga kerjasama sama KJA, ya udah deh KJA nanti yang jadi outsource saya gitu kan, nanti saya yang nge-review untuk atas kerjanya. Kadang juga kayak gitu, saya outsource KJA untuk jadi tim audit saya gitu. Ya intinya sih kita dalam berprofesi sih pada dasarnya fun ya, happy gitu. Karena dengan banyaknya profesi-profesi yang ada, terutama di bidang yang akunting ya, akunting dan financial tuh kita merasa kita jadi kuat gitu. Kita jadi kuat, belajarnya juga jadi banyak. Kita juga jadi bisa membuat profesi kita tuh jadi memiliki memiliki image yang bagus, reputasi yang bagus, masyarakat jadi tahu, masyarakat jadi terbantu gitu. Jadi sebenarnya ini itu. Bukan cuma sekadar masalah cari duit ya, bukan cuma sekadar masalah untuk ngambil eh, gede-gedean perusahaan gitu, enggak gitu. Karena yang paling penting sebenarnya ujung-ujungnya adalah kebermanfaatan. The more you big, the more you can get give benefit to others itu lebih more. Ini seperti itu. Oke, good question. Jadi apapun kamu nanti pengen jadi apa gitu kan, pada dasarnya kalau kamu jadi profesional, punya profesi ya being a profesional, jadilah profesional, jadilah jadilah orang yang profesional gitu dalam bekerja. Mau membawa profesi apapun. Jadi ibu rumah tangga harus profesional. Jadi dosen harus profesional gitu. Jadi student apalagi harus profesional loh kamu. Karena kalau profesional itu sebenarnya bahasa lainnya adalah menempatkan sesuatu pada tempatnya gitu. Itu namanya profesional. Oke, good. Ada lagi yang mau nanya? Aduh, ini Thank you. Yuk, Faras. Oke, sorry ya, I answer you in bahasa ya, supaya get the answer-nya directly. Oke, nah saya skip aja ya ini ya, saya skip dulu deh. Okay, this is the established criteria means ya, established criteria tadi kan di sini ada I told about the established criteria related to the standards. Standards means like IFRS, FASB pronouncement, other respective authorities like from SEC in Indonesia, from OJK, IRS, FCC in Indonesia, berarti pakai SAK, IMKM, SAK ETAP, SAK entitas privat, SAK IMKM, itu standar akuntansi pemerintahan, standar akuntansi syariah, itu juga. Jadi related to Indonesia-nya adalah yang tadi saya sebutin ya, standar-standar yang ada gitu. Oke, next. Next aja. Nah ini ya, what was the definition of the audit ya, of the evidence, of the istilah evidence di under GAS. GAS itu adalah Generally Accepted Auditing Standard ya, Dede. Atau bahasa Indonesia itu kalau di saya itu sebenarnya bukunya tuh namanya SPAP, Standar Profesional Akuntan Publik. Di dalamnya ada standar audit. Nah, standar audit itu sebenarnya adalah istilah lain dari GAS gitu, Generally Accepted Auditing Standard. Oke. This ada kata-kata the stronger, more extensive the client's internal control system, the higher the confidence its output. Evidence must support such conclusion by auditor. Evidence must be sufficient, valid, and relevant. Evidence must be unbiased and objectively gathered in the light of the practically. Oke, paling gampang gini aja. If we see as an auditors,
we want to make sure, we want to get the reasonable assurance about the amount of the inventory. Yeah, you know the account inventory ya, akun persediaan ya. Inventory account, as we call it like merchandise inventory, misalnya stated in the as of December 31, 2023, jumlahnya adalah 1 million, 1 juta. Oke. Okay. In the financial statement stated that the merchandise inventory as of December 31, 2023 is 1 million. We have to find, and then as an auditor, we have to make sure that the objective for us as an auditor, make sure that the 1 million are completed, 1 million are existence, 1 million is the right of the company, 1 million have the valuation, have evaluated by the standard, and 1 million have the presented and disclosed in the financial statement. Jadi 1 million for the unaudited financial report itu the audit objektifnya adalah make sure bahwa 1 juta itu bener loh adanya 1 juta, kelengkapannya, keterjadiannya, jangan sampai bohong nih. 1 juta, jangan-jangan cuma 700.000 tapi dibilang 1 juta dan seterusnya. Nah, to get the conclusion of the audit objective, we need to find what we call as the evidence. Buktinya. Jadi gimana nih kamu make sure bahwa misalnya, Eva, kamu live di mana Eva? Nih kebetulan yang kelihatan di screen saya tuh Eva. In Baran Serpong, Kak. Serpong gitu ya. Where are you now? Where are you now? I'm in my home in your Baran. house. Yeah, in your house. Okay. Okay, maybe I want to ask you about Iksan. Hello, Iksan. Yeah, Miss. Okay. How did you get? Okay, how did you get? Iksan, what happened? Gak ada apa-apa, Miss. What are you doing? Oh, is this something trouble ya? Trouble devices ya? Ya, ada sedikit sih. Okay. Maybe you can close your close your mic. Okay, Iksan. Hello, Iksan, are you okay? Okay, Miss. Okay, Iksan. How did you get the evidence? Oh, kan teman-teman kamu jadi baru ketawa. Iksan boleh mic dulu nggak? Apa, Miss? Mic-nya di mute. Udah, San? Oke. Dimus Prime. Enggak. Iksan, you still get my voice ya? Oke. Saya mau tanya nih, bagaimana kamu bisa yakin kalau Eva ada di rumah? What the evidence that you will get from Eva? Maybe Yeah. background-nya, Miss. Sorry, apa? Latar belakangnya. Okay, background. Okay, good. Thank you, Iksan. Okay. Iksan said that he will find the background of the layar nih. Layar Eva adalah tembok warna putih gitu misalnya gitu ya. Jadi is it sufficient to make sure that itu adalah tembok rumahnya? Belum ya? Oke. Next ya, aku tanya lagi. Arya ada Arya? Arya. Yes, Miss. Yes, Arya. Okay. What the evidence that you will get and you asking for Eva to make sure that Eva is still in her house now? Maybe she's dengan berpenampilan yang sederhana mungkin. Oh. Waduh. Maybe. Lucu banget ya Arya nih. Jadi kalau penampilannya glamor nggak di rumah ya? Kamu nggak tahu nih, saya di rumah. Oke. It's okay. Nggak apa-apa. Okay, thank you. Arya said that from the outfit that Eva wearing
it's represent that Eva is in her house. Nggak lagi jalan gitu ya. Oke, good. Next, what kind of evidence? Kind of evidence ya. Jadi my question is kind of evidence. Ini off cam semua nih. Aduh, sorry banget ya. Yang on cam aja nih yang aku panggilin ya. Maaf ya. Husni. Faris. Maybe Eva showed foto their KTP and live log, Miss. No, the evidence. Yes, their live log. Oh, share location. Yes. Okay. And to make sure that in their house, take picture of their KTP. Hah? Their KTP, Ya, sorry? KTP kan ada addressnya, Miss. Kan saya tidak tahu where their house, so KTP in And then after you get the address, you cocokin with the live log. Yeah. Sorry. And after you get the picture, you Yes. know that this is a house. Cocokin dengan live lokasinya. Oh, good. Oke, lakukan sekarang ya. Oke, good. Ya. Jadi get the share location, berarti evidence-nya adalah share location-nya, live location or now location, sama evidence-nya itu comes from the KTP or identity ya, identity address ya. Oke, good Faris. Oke. Who else? Maybe once more. Fevi. What kind of evidence? That my purpose make sure that Eva is in her house now. Her eyebrow. What happened with elbow? Biasanya Eva apa ya? Kasih tahu saya kalau misalnya when her keluar dari rumah gitu, biasanya pakai ini eyebrow. Wih, keren banget kamu bisa make sure bahwa dia di rumahnya ya. Jadi dari alisnya ya gitu ya. Her elbow ya. Oke, bahwa kalau alisnya lagi kayak gini tadinya di dalam rumah gitu ya. Jadi kalau alisnya mungkin agak di front, jadi nanti bukan di dalam rumah ya. Oke, good. Get evidence tuh. Berarti evidence-nya adalah tadi outfitnya sederhana. Yang kedua tadi get the location, get the picture of the location. Kemudian ada lagi tadi apa tadi tuh? Dari alis ya. Terus tadi siapa ya? Yang jawab satu lagi ya? Lupa aku. Ya, pokoknya tiga itu ya. Kelihatannya masih tiga itu. Ada lagi nggak? Is there anyone? Maybe have another way to get evidence-nya. Get evidence-nya apa? Evidence yang kamu dapat dari make sure bahwa dia ini. Ada lagi? Eva, kamu di rumah benar? Yes, Kak. Oke. Ini good ya, good question ya, good answer ya for all of you yang udah jawab dapat evidence kayak gitu. Nah, that's the process, the same process like audit. Sebenarnya pada dasarnya audit itu adalah get all the data, all the proof, all the evidence to make sure that Eva is at home misalnya gitu. Dari hal-hal yang simple juga bagus banget tuh tadi, dari location, dari appearance-nya dia, dari ininya dia, bahkan tadi dari tembok ya, dari temboknya gitu kan, bahwa itu ada tembok rumah gitu kan, bukan tembok masjid misalnya gitu ya. Jadi it's like boleh banget gitu. Nah, and then to get the evidence from the all process of the audit yang tadi kalian lakukan itu masuk dalam 10 prosedur audit adik-adik. Jadi prosedur audit itu yang kita ketahui itu ada 10. Pertama sebenarnya yang harusnya kamu lakukan itu adalah inquiry, tanya jawab. Jadi have to Eva get the statement. Jadi kamu bisa asking, Eva kamu di mana?
When Eva said that, aku di rumah, itu bukti. Statementnya dia, aku lagi di rumah, itu bukti. Itu bukti, itu masuk dalam bukti adik-adik. Meskipun itu bukan bukti, satu-satunya bukti atau bukan bukti yang paling sufficient. Karena pernyataan itu adalah bagian dari bukti. Nah, setelah itu buktinya kita apain? Kita dokumentasikan. Kita buat berita acara pernyataan bahwa Eva hari ini sedang di rumah. Ditandatangani saya, ditandatangani kamu. Nah, itu salah satunya adalah bukti. Oke, yang kedua, inspection. Datangin langsung ke tempat di mana Eva sedang ada sekarang. Itu prosedurnya. Berarti nanti dapat buktinya adalah keadaan ya. Dapat buktinya adalah bisa picture, kemudian bisa keterjadian physically kamu melihat gitu bahwa dia ada di situ di rumahnya. Tapi nama prosedurnya adalah inspection. Oke. Ketiga, kamu punya nomor telepon adiknya. You calling adiknya, Eva, and you ask him or you ask her, Eva di rumah nggak? Kata adiknya, iya nih lagi di rumah nih di samping saya, dia lagi kuliah nggak tahu ngapain tuh, lagi di depan handphone liburan-liburan gini katanya gitu. Oke. Berarti what the prosedurnya with the name is confirmation. Jadi nyari konfirmasi atau itu mungkin bisa menjadi bagian dari inquiry juga ya, inquiry atau confirmation. Gitu ya, itu salah satu ini ya. Jadi banyak banget, nanti ada 7 lagi nih yang belum saya ini. Analytical procedure itu biasanya gimana? Melihat berdasarkan pola. Pola biasanya kalau hari Senin jam segini dia di mana sih? Nah gitu. Itu bisa jadi namanya analytical procedure. Jadi there's so many ini ya evidence ya yang kita bisa gathering ya dari untuk answer the question about where is Eva right now. Cuma hanya untuk memastikan bahwa Eva sedang ada di rumah. Nah, audit seperti itu juga adik-adik. Tapi differentnya adalah objeknya. Objeknya from auditing that we learn today is about financial statement. Tapi financial statement sendiri tuh comes from anything. Jadi banyak banget. Oke, udah ini saya skip aja ya ininya ya. Ini ya conclusion for auditors, ini kan saya baru pengenalan ya tentang profesi audit. Ini adalah unqualified, qualified, adverse, disclaimer ya. Ini dia harus tahu. And then bedanya auditing and accounting ya, kalau the most the easiest thing that I learn about what the difference between auditing and accounting, about auditing dari Z ke A, accounting dari A ke Z. Auditing is like to examine, accounting is the preparation. Jadi to build. Jadi kalau accounting itu menyusun, kalau auditing itu mengexamine, mengevaluasi. Kalau accounting itu mulai dari jurnal sampai bukti sampai laporan keuangan, berarti saya nyebutnya biasanya A sampai Z. Kalau audit itu dari Z ke A. Jadi pertama yang didapat adalah financial statement dulu, baru sampai ke evidence, sampai ke bukti. Itu ya. Oke, ini ada istilah for now is risk-based audit. Risk-based audit itu adalah auditor carefully analyze the entity and its existing internal control, identify area that pose a higher risk of financial statement error, and therefore allocate a greater proportion of audit resources for the area. Ya, ini example ya, misalnya for the company, for the client that we audit, example hotel. Oke ya, hotel ya. Oke. Can you imagine hotel? Hotel is one of the most services company ya. Apa jasanya? Yaitu untuk menyewakan gitu ya, kamar ya, menyewakan kamar, menyewakan ruangan, menyewakan facilities yang ada di dalam hotel tersebut. Dan pendapatannya adalah apa? Pendapatan di dalam pendapatan sewa, pendapatan hotel, pendapatan menginap lah misalnya seperti itu. Oke. Okay, my question is siapa nih? Siapa nih dia yang masih? Oh, Nur Cahyo ya. Ini soalnya yang on cam nih sedikit nih. Saya nanya yang on cam aja nih, yang off cam pada kemana nih? Oke, Nur Cahyo.
misal you are an auditors. Ya, udah bisa bayangin kan? Hotel. When you are engaged with the hotel, what the most high risk account that you imagine you will face while you are do perform audit? What is the highest risk account? Apa resiko yang paling tinggi? Pardon, Miss. I barely understand. Iya, nih bahasa Indonesia gini deh. Kalau kamu itu diminta untuk ngaudit hotel, menurut kamu akun mana yang paling berbahaya? Akun mana yang kamu paling ngerasa itu kayaknya dangerous gitu, yang paling resikonya paling besar? Apa ya? Akun pendapatan mungkin, Miss. Why? Ya, karena kan bisa aja orang cancel gitu. Nah, Nggak bisa jadi aja orang cancel, nggak and jadi then, booking hotel. Udah booking nggak jadi gitu mungkin. oke, kalau mau hubungin nggak jadi, apa resikonya? Hmm, apa ya? Ya dihapus lagi. Dihapus lagi, oke. Is there anyone who try to answer? Thank you, thank you. Tadi Nurul ya, Rul. Apa Rul? Kira-kira Rul? What is the highest? Ada? Nurul bisa menjawab? Oh, oke. Oke, adik-adik, ya, kalau belum bisa nggak apa-apa. Oke, saya mau bilang begini sama kalian ya. Kalau audit, ya, belajar audit itu they're full of theory. Ya, they're full of theory. Jadi when you read the book yang dari Ian Gray, dari Hayes, dari Ahrens, itu semuanya adalah conceptual. Teori is all about the definition, kemudian all about understanding kita terhadap definisi-definisi yang ada dalam standar gitu. Tapi dalam pelaksanaan ya sebenarnya audit itu seru adik-adik. Karena itu kayak ngelatih kita buat critical thinking, analytical thinking, to find out something yang mungkin nggak banyak orang tuh think about that. Bahkan sometimes kita harus think like a thief, kita harus kayak berpikir seperti penjahat, kita harus berpikir seperti pencuri, kita harus berpikir one step ahead dari manajemen kita, dari ini kita, bahkan kita harus lebih pintar dari ini kita. Jadi actually kalau saya pribadi gitu kan, maksudnya sebagai orang yang berkecimpung di bidang audit, di antara banyak sekali kelemahannya ya, salah satunya adalah pulang malam, lembur, pulang pagi, keluar kota terus misalnya gitu ya, dan kemudian tuh kayak nggak balance hidupnya gitu. Tapi di other side, saya ngeliat itu saya ngerasa lebih improve diri saya. Saya merasa lebih kayak lebih bisa wise, bisa bijaksana. Karena saya bakalan bisa ketemu sama orang yang sangat brengsek banget gitu, sama orang yang kayak malaikat. Saya sering banget ketemu sama tipe-tipe manusia kayak gimana kalau udah ngaudit. Dan itu membuat saya jadi semakin bisa mengenal diri saya, bisa mengenal orang lain, dan saya bisa jadi semakin lebih wise. Biasanya seperti itu adik-adik. Nah, kalau ada adik-adik yang pingin banget berkecimpung di dalam audit gitu, as long as kamu tuh punya resource tadi ya, resource kayak analyticalnya keren gitu kan, terus kamu juga bisa punya pemikiran-pemikiran yang cenderung orangnya konservatif gitu, wah itu cocok banget tuh. Karena
pada kenyataannya tuh kadang banyak yang nggak sesuai sama teori ya, Dede. Nggak yang semuanya tuh kayak teori gitu yang kita jalanin gitu. Termasuk sama pertanyaan saya kayak gini tadi, gimana cara untuk mastiin kalau Eva di dalam rumah itu banyak banget caranya, dan kalau secara teori tuh ya cuma 10, tapi bisa jadi dalam kenyataannya bisa lebih dari 10 gitu, banyak sekali modifikasinya. Oke, sama ya. Tadi saya nggak nyalahin apa tuh risk based audit mau pakai misal akun yang terbesarnya adalah pendapatan. Nggak apa-apa, tapi kamu harus punya reasoning. Why? Kenapa pendapatan itu menjadi the most risk account kalau kamu ngaudit hotel? Dan itu tadi nanti cari sendiri aja ya jawabannya ya. Tapi ini kayak gitu. Nah, terus juga nih paling gampang, paling enak nih ada istilah fraud. Wah, ini juga berkecimpung kita sedikit, tapi kita nggak ngomongin banyak di sini ya, karena kita bukan spesifik audit, bukan investigasi audit, kita adalah general audit. Oke, auditor competence and knowledge nih harus menguasai ini, klien industry, terus tentang fraud, tentang GAAP, tadi accounting system, accounting theory, financial reporting, terus related legal issue juga harus ya. Jadi this is the competence and knowledge that auditor must have to be an auditors. Oke, next lagi. Ada beberapa slide. Nah, types of audit ini yang kita pelajari hijau. Audit on financial statement. They give a true and fair view of fairly present the financial statement. Jadi menyajikannya adalah memastikan laporan keuangan itu apakah sesuai dengan standar yang berlaku. Tiap types an auditor, ada internal auditors, ada independent auditors. Tadi kalian akan pelajari di next term, di semester 5, semester 6 ada mata kuliah internal auditors ya, untuk mengetahui bedanya antara internal audit sama external audit, termasuk juga ini ya, operational audit, compliance audit. Tapi kalau kita focusingnya on yang warna hijau ya, jadi audit on financial. Oke, nah certified yang ada di dalam certified CPA. Ini ada rules-nya, regulasinya ya, regulasi PMK-nya, regulasi undang-undangnya, website-nya yang bisa nanti dilihat. Ini nanti semuanya udah nanti saya kasih. Nah, ini illustration kalau misalnya ada di auditing firm, di kantor akuntan nih, the highest adalah partner. Partner adalah CPA holders, atau kita sebut we are call it that with the owner of the firm. So ada manager itu supervise the audit conducted by the seniors bisa kita recognize as supervisor, charge audit field work, and typically have 2 or 1 more years experience in public auditing, and the lowest and the bottom is a staff accountant or junior assistant dan senior. Yaitu typically first position of someone entering the public accountant profession. Jadi something like this ya, Dede. Apa the piramida ya? Piramida dari kantor akuntan itu partnernya sama staff accountantnya. Okay, then nah this is my just untuk menyemangati aja. Ini register saya, register negara. I'm a akuntan. And this is my certified akuntan saya. And this is my CPA ini saya. CPA sertifikat. Gitu. Ya kalian bisa nanti dapat yang lebih banyak lah dari saya ya. Jadi namanya bisa panjang, misalnya Pevi Aprilia Prinasti, SAK, AK, CA, CPA, CFA, BKP, CSRS, CSRA, CFA, CIB, terus depannya doktor. Ya, gitu ya, atau profesor, doktor gitu. Bisakah itu terjadi? Bisa, sangat bisa. Apakah itu semuanya terkait sama uang? Ya tentu, tapi pasti ada jalannya, gitu ya. Ya intinya sih ini salah satu dari apa? Untuk tujuan penyemangat aja bahwa I did it and you must can the same on me. Jadi aja bisa, kamu juga pasti bisa gitu untuk bisa get this profession. Okay, that's all for today. Aduh, I'm so sorry. It's out of my time sampai 11.24, and I hope all of you can get my material. I will share the material after this class to get understand about the auditing profession. Yeah, I hope all of you has already get understand. Ya minimal you know, and then you have like feeling that you will love this subject ya. Kan kalau nggak kenal maka kenalan kan gitu. Dan kalau nggak kenal maka nggak sayang. Kalau nggak kenal kita kenalan ya. Oke, Fevi. Sorry, Miss, I want to ask for the next week. Do we create a group or not?
And how many group? Okay. If we create a group, we make paper and PowerPoint, or just paper or PowerPoint? Okay. Thank you, Fevi, for remind me. Thank you, Miss. Okay. We will separate all of you. We will make group ya. Itu relate with the RPS ya, Fevi. But we start the materials from the third meeting, pertemuan 3. Jadi pertemuan 3, 3, 3, 4, 5, 6. Ya kan? 7, 7 ya, 3, 4, 5, 6, 7. 8 UTS ya. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So 12 group. 12 group that you have to prepare and you can spin on it ya. Kayaknya diatur aja, di spin aja. And we will start for the next group next week ya. Discuss about liability, kewajiban hukum auditor legal and liability for the first group. And you can like mix the person and then spin lagi for the for the giliran untuk maju, and you just prepare the PowerPoint, this PowerPoint, and there's no like paper or something like that, and but the PowerPoint should be upload and share to the group, to the Google Drive or maybe to the group maximum before Friday for this week gitu ya. And using English for the PowerPoint, and the group will present using English also, but you can mix with bahasa like what I do. Yeah. And all the participant for the person who have a duty on as a MC, show your talent or anything, I do say thank you for all of you for all your participation. Yeah, I hope we can make our class being more enjoyed than before. Okay, that's all for me as a lecturer. Sekali lagi, thank you so much for your attendance. I hope this first Ramadan, or we are going to Ramadan, will bring us happiness, joy, and then health for all of us, and keep our spirit in high level, and do so many things that we can do in Ramadan. Even we are get fasting, suppose we are still have like another spirit ya to do like some activity. Jadi jangan banyak tidur ya nanti bulan puasa. Jadi tetap like as usual aja, as usual. Kamu kan bukan anak SD lagi ya, puasa tuh jangan ditakutin laparnya, hausnya gitu. Jadi sudah di level puasa yang bukan cuma hanya menahan lapar gitu ya. Jadi seperti itu. Oke, sekali lagi terima kasih. Mohon maaf jika hari ini waktunya jadi over gitu ya. Mudah-mudahan bisa membuat tiba-tiba Faras yang puasa sama Tifal tadi bentar lagi mau azan zuhur kan gitu. Jangan buka ya. Puasanya 1 hari ya. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I give the screen for Faras.